kapangni lu kosong jotono no khumka ang tamo khaina nai norok joton nukhona ang tabuk Gwkdok Mwi songnani nai muiseng Gwkdok abo no keuba hino bormajal keuba hino muiseng city ni hoite nana chuchun hoite chung bormajal ba muiseng Gwkdok chai phayo abo kobu kothok ching mai chamia rok laka khuda koringe omno Gwkdok isala ke khuda phayo tai phan phayo chini sago nge tai ungsangka obke maisingni kosoi o maisingni kosoi bai ang tai nakha phantok hapengni phantok kora tokuloi kuloi chini erpor ke tai nakha moso kuchi kuchi khai nakha tai phantok no snamoi sangno tayar khnakha tai kosoi busli ara khugoi kosoi busli snam nakha tai muisengbo ar snamoi nakha nge o mung thamno toine ang tabo Gwkdok Mwi kaisa songnai ge wasungno nang tanoi nai tayar khai tanja amno tui bai khe kaham ke suinai khibirudi inge chong tabo ani o snamjang mui rong no potsa ke ang oro danai puila no ang bormajal ba muiseng no wasungno aste aste haike danai haike dadi ang bolongni wathui waslok bai Gwkdok khlainai wathui waslok bai khlaimano wamli bai khlaimano wandal bai khlaimano je tamake waslok ongna nangnai waslok nge mui motom ongo mui songlangke ang haike ani tabo oro mui ordek jora dainakha ada amkha ani ro nge ani tabo berman runai Gwkdok jesuk berman kaham ruman asungno Gwkdok Mwi kothangnai berman kaham bai songlangke mui uthogo berman dukha tabo khe moso runai moso rukha moso dainakha hengke tabo ang ani nangmani su sotui runai ar sotui rukha aboni pore khe nangmani su som runai som rukha hengke tabo ani o berman sotui mosok kacharo reinakha tomake Gwkdok jakhe obo buljagoi nai kacharo obo joto mui baino dalok jagoi nai nangnani bang misai jangnan bangoi nai amon porke tai baki mui kothung snam jangnabo oro rosinai rui anebo supungoi nakha hingke tabo nini nangmani suk tui runai tui besi ke ongya kom ke ongya ojon mai takhe monnai jai takhe monnani je sungnang usukke tui na marnai yang tabo obono oroton granai tabo lai na sigina kha sijingma porabno kaham ke sinai oro yongsa kuksa rok tok bihi rok nangai tongo abono purisake sui khibinai amono kaham ke ro mothubui marnai haike abono kaham ke anabo toyarang kha tabo Gwkdok Mwi songnani bangoi ang taboro thapao boxer sinamna hor angsang no hor oro hor mosongoi ready khe khlaina ja boxer ka hor ka tabo abo ayang
Mwi monoi phailang ke wasung motom ni bhai phailang ke maisi hai chanani musukoi phaio museng ba borma jal bhai motom ke wasung motom bhai ke age nana susu song gaireng go hugwa hagwa khaiman jarawa borok omo haike no Gwkdok Mwi khaisao tamon hinba tabukla obhai Gwkdok rok khaisanai asuk borok kuskuri phaika bazar ni wansani mui rong nosi songui chalaibai sar ganang ke ruk suk bemarong painai tabu chini ageni tongmung samung rok obo komabai thangka obo oro kuno thok kurui kuno obo kurui bufam jatiyo phet jatiyo kurui obo chini sakni bangmui bo kaham Gwkdok tai chanan bo kothok aboni bangui chini o siri city hukumus tongmung samung rok no chong mothangui narong nanango abon bazarong ni mui kuthurong chaman sai chini hapeng ni hukba hakbani mui rong no chong juga laga loinai sakheno galai chini sakni bang hamo Gwkdok mon khatala mon bebang mon pai pai kha tala ong amna obono kari sinai kari nakha angoro wasung kaini khaika tabuk bono gurong nai ang kaisa bo kaisa Gwkdok jangnai wa tayar khaina kha soyongno puriskar kerna kha tabuk oroke ang butuino khoplainai lai kaisa kenana nai omnorom nani bangoi nai bangoi tabuk butuino khoplainai motom bhai phaika sili nakha abono wasung bisungo motom bhai phai tongkha wasung motom bhai ang butuino tabuk wasung bisini kaibai nakha tabuk omono ke Gwkdok sina ihake omno Gwkdok sinai galai no motom bhai phaika tung mani bo romnan situ bo tahu mairang nos punya nai tahu punya terus tiga orang tahu omno luklai pro kisah naikoli luklai di tab hai ke khai di bebak de phebe ka ani bebak no phebe ka ono tane bisna ono te kisana Gwkdok nai kona koni kaham ke nai kugo yamno kaham ke Gwkdok di jate mui ko thunga berman ro mosorok kepe pai nai
kaham ke misi jak thang na tei tei heke Gwkdok na khawas tau ke abono bo haino yang side ke thaplak lai ya tei ke heke yoklai na kha bas bebak na phai pai kha bebak na phai pai kha tabo abono ang yak sina kha abono tabo ora kainai bas obok ya heket perang kha Gwkdok Mwi yang tao nó một sáng này con nhớ đó mới sinh nó ở đó hay kia đây được hả này thằng này con người đấy ở đó yes rồi hay kia đây được hả ok một quỷ đã ra bas toyarong kha ani tibrasa ni Gwkdok ani obo kaisa dish jotono jodi jajagoi tongkha like khaidi comment khaidi share khaidi